ကိုကိုလိုပဲသူများရဲ့လက်ချက်တက်လာတယ်ဆိုတော့ဟိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာဟိုသူများအတွက်တွေးပေးတက်လာပါဘောနော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ပြီးရဲ့ခါကျတော့တနည်းတစ်နည်းအသက်ပိုကြီးလာလေကိုမိသားစုနဲ့ကိုပတ်ဝန်းကျင်ပိုချစ်လေပဲဟာလာပြန်ပြီရှင်တို့လည်းချိန်းထားပါတယ်သူမသွေးရပြေဝဖို့အတွက်အကောင်းဆုံးဖယ်ရိုပဲရှိတယ်လေတန်တန် folic acid နဲ့ vitamin B12 ပါဝင်တဲ့ဖယ်ရိုပဲရပြေဝလပကျင်းဖယ်ရိုပဲနော်ဖယ်ရိုပဲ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  Mwini maro mana soi mana soi sa nya bo no nya tenai wenye bo so ro mwini kei ne pretty surprise lo de inga mwini surprise lo de lo de ka ja ro ara le ne sa phit de mwini le o na do di dai tan win phit de aim ma ni ro phya ta ya po pi ro lo phit de a chain po po chain pi pi ro bo no ara le lo phit de pi ka ja su alu le de lo phit de ဒီကြားထဲမှာကတော်တော်လေးအလှူလုပ်ဖြစ်တယ်အဲ့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းတော်တော်လေးကြည်နူးတယ်အဲဒါလည်းဆိုဟိုဒီကိုဗစ်ကာလဖြစ်တဲ့အခါကျတော့အခက်အခဲရှိရနေရလေးတွေကဟိုပို့ပြီးတော့တည်တာတယ်လीเนาะတည်တာတော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုတေချာလေးလိုက်ပြီးတော့ဘယ်လိုပြစ်တာလေးရှိတယ်ဒီမှာဆိုဒီမျိုးနယ်ကြီးတဲ့ဟာကျတော့ညောင်လေးပဲမှာပို့ပိုက်တာရှိတယ်အဲ့ဒီမှာအဲနေ့လေစာချမင်းအဖိုးတွေပါတွေကိုကျ
now we the vitamin C got the now we are the musty but the coffee but the beer do it at PC label to give it. And now we are the iron zone on the A Yamitas alone jar low we go no can iron zone long now nearly jar season long the ma the nicaro the gala and the tire bono pass on the new ne so is a little bit eh. And now we see zone on it come at you know, it's only in the debate table now with me, who are all needing it. See bone like elephant and really where you get it. How Ali or Matti Ali, Bichali, Dinim Winnie, and Mamma, and Lubiet and Halley. But now we learn any Amuri Jarro, learn them a meeting the Amuri. But Amuri Jarro, so the old Wiji, but Lua Dali, oh, we've net Alumu now. Oh, accounting it, well, not bank accounting it, and really Lubiet Ali, low by help. အဲငငယ်လေးကနေပြီးတော့စပြီးတော့အခုချိန်ထိကတော့ကြီးလာတာနေညတော့သူကနေသူကိုယ်ရဲ့ဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒလေးကိုလှုပ်ချင်တဲ့ဒီအလူပုံစံမျိုးလေးတွေကိုပို့ပြီးလှုပ်လာတဲ့အတွက်တနေ့တည်းထူးခြားလာပါတယ်အဲ့လိုထွေးထူးခုလိုမျိုးကြီးတော့မရှိပါဘူးဟိုနှစ်တိုင်းအမှတ်ရနေမယ်ဟာမျိုးကတော့နှစ်တိုင်းကိုအဓိကလို့အဓိကအမှတ်ရတဲ့ဟာကတော့ အမြဲပို့ပြီးတော့အဲ့ချိန်ဆိုရင်ဖရာတရားလုပ်ဖြစ်တယ်ပြီးရင်အလူတန်းတွေပို့လို့ဖြစ်တယ်မိသားစုနဲ့ပို့ပြီးတော့နိနိကြက်ကြက်လေးပို့ပြီးတော့ချစ်ချစ်ခင်ခင်ရှိရတယ်အဲ့ဒါလေးကိုအမြဲကြည့်လို့ရပါတယ်ဟုတ်အဲ့အမှတ်တရပါပဲအမြဲအမှတ်တရဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပို့ပြီးတော့ကိုကိုကိုချစ်တယ်ဆိုတာမျိုးတော့လူတိုင်းကရှိကြပါဘောနော် ဆိုတော့အခြားကိုမဟုတ်တဲ့သူတွေကိုကိုယ်လိုမျိုးစိတ်လေးတွေ့ပြီးတော့သူများစိတ်ထဲဝင်ပြီးတော့ဗောနော်ခံစားပေးတာဗောဟာပြီးတော့အော်ဒီလိုမျိုးငါဆိုရင်ဒီလိုမျိုးပြုတ်မူရင်မကြိုက်ဘူးအဲ့တော့သူများလည်းဒီလိုမလုပ်ရအောင်ဗောနော်အဲအဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးရဲ့နောက်ပြီးရခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြောစင်တဲ့အတ္တိကအချက်ကတော့အဲ့အဲ့လိုပါပဲကိုကိုကိုချစ်တယ်ဆိုတာလေချစ်ချစ်တယ်နောက်ကိုလိုပ
အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ပြီးရခါကြတော့အမ်တနှစ်ထပ်တနှစ်အသက်ပိုကြီးလာလေကိုမိသားစုနဲ့ကိုယ့်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပိုချစ်လေလေပဲစိတ်ထဲမှာဟိုသူတို့တွေ့လောက်ပေးခြင်းစိတ်ကလေးလေကိုကိုကိုပေါ့ရင်တော့ပြင်ဆင်မယ်လာခြင်းနဲ့လှုပ်ချင်တာလေးတွေများပဲမယ်အဲ့လိုပဲကြီးလာတဲ့အခါကျတော့သူတို့ကိုလှစီခြင်းနဲ့ပို့ပြီးတော့ဟိုအောင်မြင်စေခြင်းနဲ့ဖြစ်ထွန်းစေခြင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးသူများနဲ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုနေရပေါ့နော်အမျိုးပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်နောက်ပြီးအဓိကဒါပါပဲအဲ့ဟိုစိတ်ထဲမှာတွေ့တွေ့မိလာတယ်ပေါ်ပြီးမိသားစုအချိန်ပေးရမယ်ဆိုတာမျိုးလေးဟုတ်ကိုဗစ်ဖြစ်နေတဲ့ကာလအရာပေါ့နော်အားလုံးကစုကနေရောက်နေရလေရန်ကုန်မှာမဟုတ်ဘူးရန်ကုန်မဟုတ်တဲ့အခါကျတော့ delivery နဲ့ပို့ရန်လေအဲနေကိုကားတွေမထွက်ဘူးနေရနေလည်းကားတွေမထွက်ဘူးအဲ့တော့အားလုံးအကျွေးမှတ်ထားတယ် online ကနေတက်ပုံရပြီးပို့တယ်
That's a woman, no? Emma, let's see, me doesn't need to do me. So, up to my own, not PM me. He doesn't see any of you. You know, very surprised we need to get you in. Let me know. Now, we are, we are the Monomari Colossian, but they wish they are up to my own yard. Taro, a mere and pinita, nidane, dragar, tane, and long army. The need at the need, the need at the need. Oh, good. That's Gila name now. Kanzai with an iron, nearly shushoshoshot, chale, or guanegoli. A nyai shame to it all, what yet not good jona, and nyai shame to it all. Tishiama gisario, Tishian like eh? Nyai gua go say him malo, die canzani lucian, mapio in mamma lulumia, or your amis say him, sichana, me eh? Don't now say him a cacket on nyai shibao, midazole, have a pipe, oh, the cuckoo, jojang shila lucian, alo ya aloa. Oh, me does really nutrition, Kajaro. Your jack diamond, so go matting it in low, me does a long you along what Guri Maria Sally, and Musure Kajaro, woman in Shijare Kajaro, take him up Nyai Mishiro. Oh, look at me. Joris, I leave a boom yard, oh, you're Tarabon, save you on Tarik Kajaro, a gong on Saint Divai. Do it to a look at Kalum Kanzaro. Say Tema Majida the Kuaro, the cinema so loaded from low, ain't a mother, eh? Ain't a a low daimaro, a cake, suraro, no, a nice ye. Time it, young job, Tedawana. Well, could not be a little bit, me does not machine, Kaza, do yare, do do yes, I'm patient, lo yara, Peter Drago. Say Tema. A cake, I know. May I am being gone tabby? Oh, blue way. We bend the pissy blue way, I can't be pissy blue way. A now shashi be pissy, a condom pian jolla, digar or positive thinking me bono. Alumuli, a go a gummy in a bagare, do be like you all. Ya alo, easy silly way. Oh, alumle, a my bono, oh, so alumu go. Say Tema Walo, Magina Le, Nyai, Mapiovido, Guanegobe, oh, Chile, Yang, say Pivio, a gown never got to be like Biro, a gown ye never clear anyway, Navy like Dabono, Ejaro, Ya Alo, a simple ware. Deacon Nines on Palauci Les or Jaro, a Changi Ibo Mamuti, a Wachila, a Changi Ibo Mamuti, Biro, oh, Cajan say Piavido. Oh. Can be arable, no? Gummy be arable. Tame at a nine no soa. Tia time today, Yadia look today. Alia less eating me with a good yarable, no? So I got a goe, Lucia she a low deal. She should be away, though she lie a cake and now shed darcy bona. Come, you rich she lie, come on, go back on it. I'll show baby or go to us in a banana away. The day shall damn you leave it. So Josabi long me by help.